Inn pre pou 9 er, mo lemision pre pou koumanse. Get sa lakaz la kouma tris. Les mo met inpe lamizik. Ayo, mo Bondie. Ah! Me get sa lakaz la enn kou. Salon parey, saldebin parey, twalet parey. Ou mem ou pa kone kouma pou koumanse. Enn zom kapav pares koumsa. Selman, zordi, mo pou montre li ki mwa. Enn louvraz mo pa pou fer. Li ava gete limem. Les mwa al ekout mo lemision. Bonjour mesdames, bienvenue dans nou lemision Femme Jalouse, enn emision ki konsakre inikman aux femmes aujourd'hui. Nou pou ekout enn tipe bann temwagnaz bann madam, ki zot panse lor lazalouzi, eski zot jalouz, e zot pou kapav apel nou lor nou nimero swivan, 46500, e nou pou pran inpe zot temwagnaz. E zisteman, Ludovic signal mwa ki ena enn oditris a lantenn, nou pran li toutswit. Alo, wi, bonzour. Alo, bonzour misie, se mwa isi, Olga a laparey. Bonzour, Olga. Wi, mo pe temwagne, ou kone, mwa, mo enn fam, dan mo lakaz, mo pa mank nanye, nanye, nanye. Mo ena mo sat, mo ena mo lisien, mo ena mo bake, mo ena mo mari. Wi, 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 madam, pason, pason, vinn direkteman o fe. Zisteman, ou kone, yer mwa ek mo mari, nou al sipermarse. Ou le krwar kan nou rant dan sipermarse koumsa, letan nou vinn lor lakes, bann mamzel la pe regard nou, pe riy ar nou. Hein? Eski ou le krwar bann la pe dir nou bonzour? Mo pa reponn zot, mwa. Ah, ah. Me bann ti sovaz, madam. Bon, les tousala, les tousala, les tousala. Ou le krwar, mwa, mo enn kalite dimoun, mo fer tou, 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 tou pou li. Mo fer so dite, mo fer so dipin. Ou le krwar kouma li vini, nek li pran so dite, li pran so dipin, li al asiz li direkteman dan salon, li al get televizion. Ki li fer ou krwar? Li pe get zoli mamzel, zoli madam. Mo fer enn ti badinaz avek li, mo vinn devan televizion koumsa, la, mo bar li. Mo get li koumsa, mo bar li. Ki li fer ou krwar? Avanse, avanse, avans twa, avans twa. Me ki ou war, li pa fatig mwa andan? Madam, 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 madam. Me ki pran mwa pou so bonn, pou so nenenn? Madam, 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 madam. Petet apre enn dir zourne de travay, li ena anvi repoz li enn tipe, get enn tipe televizion, li normal, madam. Bon, les tousala ankor. Dapre ou, misie, enn zom, mo poz ou enn kestion la, misie. Enn zom, kan li rant dan saldebin, konbien minit li kapav pran? Ekoute, madam, kan mo al begne, mo pa kronometre, mwa, hein. Non, mo demann ou aproximativman konbien letan enn zom pran pou li begne. Ekoute, kan pou lav latet, raze, deryer zorey, mo panse 35 minit. 35 minit? 1 er-d-tan mo mari pran dan saldebin. 1 er-d-tan. 1 er-d-tan? 1 er-d-tan, mo demann momem, mo poz mwa lakestion, ki li kapav pe rinse koumsa? Madam, mo pa kone ki li rinse, mo pa bengn avek ou mari. Me enn lot zafer ankor, eski mo pou demann ou, misie? Azordi, ou le krwar mo mari, kan li al begne, li rant dan saldebin avek so portab. Eski enn lamod sa? Ekoute, madam, petet par rapor a so travay, enn dimoun bien demanding. Bon, les tousala, misie, enn lot zafer ankor, mo donn ou enn lot pwin. Ou kone, enn zour, mo'nn swiv mo mari, mo'nn al dan so travay, ou le krwar laba ena enn negres la. Sa negres la ki ou krwar li'nn met enn mini, enn mini koumsa, la, non, tro kourt la, koumsa. Li dir, "Vous savez, j'avais oublié votre dossier, patati, patata, mouni, mouni." Madam, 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 kouma ou dir sa si bien? Negres la, ki so travay kot ou mari? Me sekreter mo mari. Me se toutafe normal, madam, ki li bizin koz ar bann zafer dosie avek li. Ah, misie, ekout mwa, mo pou dir ou enn zafer. Mo poz ou enn kestion, eski enn misie pa kapav fer sekreter? Ekoute, madam, li pa osi agreab pou gete. Be non, dizon mwa, antan ki mwa, mo enn fam, mo mari ti kapav propoz mwa kom so sekreter. Me, madam, ou kone, lavi personel ek profesionel, li pa bon melanz ansam. Me non, ekout mwa, mo pou dir ou, mo pa osi enn fam bet, mo dir ou, mo'nn fer siziem kat fwa. Mo konn ekrir mo non, mo konn ekrir so non, ou kone kalite ti pou meyer si mwa ek mo mari ti pou travay ansam. Me madam, non, li pa fezab, parski ou mari, li pa, ou pena lager, ou pena diskision. Seki mo pe konpran ou, misie, ou pa finn trouv nanye, okenn defo avek mo mari. Ou pa pe finn pran sa kont. Seki mo konpran ou, misie, ou nek fer enn lemision lor radio, ou pa letan. Madam, seki mo trouve, mwa, seki mo pe remarke, ou ena enn grav problem, ou malad, ou bien bizin al fer swagn ou. Mwa, mo malad? Wi, madam, ou malad. Mwa, mo malad? Si ou get mwa, kouma mo ete, mo touzour ena enn look, mo touzour, kouma dir, kouma mo explik ou sa? Mo ena enn silwet. Seki mo pe konpran, misie, seki mo pe trouve, ou fer ou letan. pase lor radio, koumadir seki ou fer koumsa, ou nek fini tou letan, ou pena konsiderasion pou bann fam. Sa plas kot ou pe asize la, ti prefer donn sa enn fam sa. Ou nanye a fer, ou enn ipokrit. Madam, madam la finn rakrose. Apre sa, oditris la, mo krwar nou bien bizin al ekout enn sante. Nou retrouv zot apre.